salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Wahai Nabi akhir zaman, wahai penutup utusan, wahai pusat kecintaan, kekasih Allah yang Rahman, rahmat agung dan salamnya semoga dilimpahkannya dari Allah selamanya bagi Tuhan kekasihnya. Asyafal badru alaina partafat minhu buduru uslahus nikma ra'aina qatuya wajha sururi. Terang benderang cahayanya menerangi semuanya, menjadi surang sinarnya bulan dan mataharinya. Betapa bagus junjungan, belum pernah ku temukan, hingga dulu hingga akhir zaman. Wajah indah nan rupawan, anta syamsun anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Tuhan laksana sang surya dan purnama bercahaya, hamba Allah yang termulia, pemilik segala cahaya, bagaikan iksir yang indah, kayu yang penuh rahasia, penerang bakti yang bunda dalam hati yang mahabbah, penerang hati yang bunda dalam hati yang mahabbah. Ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Wahai kekasih yang mulia, pemimpin para anbiya, paling agungnya manusia, bagaikan pengantin dunia. Wahai Nabi yang didukung, yang diberi